Azul fell-awen, azul merra i wid yessnen, azul merra i wid yettabaɛen, azul i wid iḥemmlen tamedyazt-iw, azul daɣen i widak i yi-kerhen bla ma ttuɣ-ten. Si d nutni i d l'essentiel. Ihi, ass-agi ɛerḍeɣ, ɛelleɣ-d asefru d ameẓyan akka-yi, d acu lmeɛna-ines mačči d kra, meqqret s waṭas, nezzeh. Ihi, bla leɛḍil fell-awen, ad nɛeddi ar usefru-ayini, win imi semmaɣ Titbirt. Imi titbirt-ayi, wis d acu-tt, ur neɛlim ara ma d titbirt exact neɣ d lḥaǧa niḍnin, mi tettbin-iyi-d d titbirt normal. Tesɛa iferrawen, tettferfir seg ttejra ar tayeḍ, seg wemmaḍ ar wayeḍ, seg akka. Mi d asefru nni tilawt, nni lwaqeɛ. Voilà. Ihi bla leɛḍil fell-awen, ad nɛeddi ar usefru. Titbirt. Ufiɣ titbirt tettwattu, tettru meskint tetten ixef-if. Rric-is yebda yettruḥu, tban izgel-itt lexrif. Tɣaḍ-iyi am akken tettru, aṭas i tt-yessusen lḥif. Tɣaḍ-iyi ur tuhwan, ad tt-yečč umcic aberkan, ddmeɣ-tt-id wwiɣ-tt yid-i. Zdat-i yiɣ-as amkan, ttḥarabeɣ-tt ɣef ccifan d wid akk texta tmusni. Ddzeɣ-as-d amayraman, sxelḍeɣ-as-ten d waman, fkiɣ-as-ten d inigi, akken tṛebba rric d areqman, tufi deg yigenwan, tuɣal d azerman lɣaci. Taqsiṭ-iw tesɛa lmeɛna, itbir meqqar d aɣersiw. I lɛebd ay ixedmen akka, ma d amdan neɣ d aǧenniw, tiɣri-w teffeɣ i lmeɛna, itbir yuɣal d agerfiw. Tiɣri-w teffeɣ i lmeɛna, itbir yuɣal d agerfiw. Itbir yuɣal d agerfiw. Tanemmirt-nwen s tussda, tanemmirt-nwen nezzeh. Ssarameɣ akken iɛjeb-awen usefru i wen-d-wwiɣ tikkelt-agi. Ncallah mazal lxir ar zdat, mazal isefra, mazal tidyanin, mazal lweqt isɣaray-aɣ, imi d lweqt i ɣ-d-ittaken ayen i wen-d-nettak i kunwi. Tanemmirt-nwen. Bla ma nettu kan, ma teɛjeb-awen la vidéo-ayini, ɛellet-aɣ-d j'aime, tpartajim-tt. Tanemmirt-nwen s tussda.